Ngesikhwazi kaKristu wonke. Oh Jesus, oh Jesus. Hallelujah. Ngibulisa ke nakubantu bonke bokuhlala ngegama elihle lenkosi Yesu Kristu. Jesus. Ziva ke ndihlonitshiwe lizulu ngoba ndizofumana le opportunity yokuba apha. Ndiyayazi uba ebekhona amagama abalulekileyo ngaphezu kweli lama libaluleka kangako. Kodwa ndinayo into endiyaziyo yoba apho abangcwele bahlangene khona ukhona yena obalulekileyo. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndingamoshanga xesha ke nam ke bangcwele, ndizawubaleka ngezwi. Ke Nkosi ibekileyo namhlanje entliziyweni yam ngamani ke sikwinkonzo yomthandazo. Ndiyacinga uba na last time ugqibela kwam uba lapha specific kwelo holo besisemthandazweni, sithandaza ngale ndawo. Nkosi ke iphinde yalivula ithuba loba siphinde sihlangane. Hallelujah. And special greetings kumfundisi uSixabhayi. It's always a pleasure ukubonana nawe mfundisi wami, siyabulela. Incwadi yoBukumkani besibini. Ngicela nje volume kancinci, ndisarecoverisha from iflu. Andifuni uba ndibulaleke ngokwevoice. Second Kings chapter 7 verse 3. Ungalali ngohambe nami, sesizawuthandaza. Hallelujah. Bawundabeni indaba yomthandazo enzima ngoba abantu bayazifumana izityhilelo zezinto zonke ezenziwe nguKristu, bazifumane ezokushumayela, vangela, unikela nayo yonke loo nto, kodwa sifihleke isityhilelo somthandazo. Yazi uSathana unayo into esisithelisa amehlo wethu emandleni omthandazo. Hallelujah. Kanti lamandla walento sihamba nayo ayikho into efumaneka kuyo. Fumaneka emthandazweni. Ndide nditsho ke lapha kuthi ndithi awunayo kwa right yoma phambi kwabantu bakaThixo xa kanti awukwazi uma phambi koThixo. Glory to Jesus. Eyona ndawo bifamba iyagcwalelwa mfundisi wam ayizo neeconcerti zengoma ze-gospel artists. Eyona ndawo bifamba iyagcwalelwa indawo yomthandazo. Hallelujah. Njengoba kubiza umthandazo, bizwa ibandla lihlangane, ibe yeyona kuzawuthiwa ngcono sifune istadium, ngoba ibandla lilangazelela uhlangana nomnikazi webandla. Wena ibandla lingenayo i-appetite yokuhlangana nomnikazi webandla, that means something else has substituted indawo yomnikazi webandla. We are no longer worshiping the same God. There are other gods in place. Nanqaba ibandla emthandazweni, siboba newabo, sibe nexhala. Haleluya. Ngoba umthandazo yeyona ndawo ibingafanele noba iyapolitikwa, uba ubizwe ngubani awubizwanga ngubani, kodwa befamba kuthiwa xa kubizwa ibandla emthandazweni phume wonke umntu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hey, Moya Ingcwele. Yes, Lord. Second Kings chapter 7. Ngiyacela ozofundela ngeBhayibheli yesiXhosa afunde nje uverse 24 kuchapter 6, abeseqalisa kuverse 1 kuchapter, no, kuverse 3 kuchapter 7. Cela umntu ozandinceda ngeBhayibhile yesiXhosa. Second Kings chapter 7. Second Kings chapter 6 verse 24 yedwa bese usiya ku chapter 7 verse 3. Verse 24. Second Kings chapter 6. Kwathi emva koko Kwathi emva koko wayihlanganisa uBhena uBhebhade uBhebhadade ukumkani wakwa-Aram yonke impi yakhe wenyuka wawungqinga umzi wakwaSamari. Chapter 7 verse 3. Verse 3. Kaloku kwakukho amadoda amane aneqhenqa ngaphandle kwesango. Yathi enye kwenye, Sihlaleleni na apha side sife? Sihlaleleni na apha side sife? Qhubeka. Ukuba sithe masingene kulo mzi, kukho indlala kuwo umzi lo, siyakufa khona. Ukuba sithe sahlala apha, siyakufa. Kaloku ke masihambe sizilahlele emkhosini wama-Aramu. Ukuba athe asisindisa, sodla ubomi. Ukuba athe asibulala, hayi ke siyakufa. Asuka ngongcwalazi aya eminqubeni yama-Aramu, ada afika ekupheleni kweminquba yama-Aramu. Yini le kusenxiweni? Kuba inkosi yayiwenze umkhosi wama-Aramu ukuba uve isandi seenqwelo zokulwa, isandi samahashe nesandi sempi enkulu. Bathi omnye komnye, Niyabona, ukumkani wamaSirayeli usiqeshele ookumkani bamaHeti nookumkani bamaYiputa ukuba basiwele. Besuka ke basaba ngongcwalazi, bazishiya iintente zabo namahashe abo namaesile abo eminqubeni, injengoko ibinjalo, basabisa ubomi babo. Verse 1. Wathi uElisha, Liveni ilizwi likaYehova. Utsho uYehova ukuthi, Eli xa ngomso iseha yomgubo ocoliweyo yoba yishekele, neeseha zombini zerhasi zoba yishekele esangweni lakwaSamari. Father, lizwi lakho siyabulela ngalo, liyaphila, linobomi nanamhlanje. Thethe Nkosi ngokungafihlisi, kwenzela uba umsebenzi obusibizele wona kule ndawo wenzeke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Glory to Jesus. Sisemthandazweni bangcwele. Ndincokola nenkosi indinika eli lizwi, kodwa Nkosi ngenayo apha sithandazayo, ndimva ethi kum, when kuthandazwa sithandazela zonke izinto ezenzekayo emhlabeni, ngoba sizothandaza ngecommunity yalapha ekhaya manje. Siyathetha noThixo, siyasibika zonke izinto zikaThixo, basifuna kulunge apha nalapha, kodwa uma sithandaza thina, i-response kaThixo, i-answer kaThixo, solution yakhe ayikukusenzela ezi zinto sizithandazelayo. Answer kaThixo to a community that is under oppression, community ebanjiweyo lutshaba, solution kaThixo ayikokuba makathumele ingelosi zizoyikhulula. Solution kaThixo kuvusa umntu. Oh my God. Shana yana. Cela uke ndiqale kuloo ndawo. Ah. Ngoba sizothandaza. Yeah, my God. But the Lord has made me aware that as you pray, nina nilindele impendulo apha. But mna ndinguThixo ndikhulula isolution apha. There is never a time apho uThixo athi xa ecengwa khona ehlike ngokwakhe. Ndiyayazi asayithethe emthandazweni. Iza ngokwakho Thixo. Sure. Uthi kuMoses, Hey God. Bheka kuFaro uyothetha noFaro akhulule abantu bakhe. But uthi xa ethetha naye athi yithi kwaba ndikuvile ukukhala kwakho. Yes, Lord. Ndehlile. My God. My God. Uhlanjani Thixo kodwa usakuthi kuMoses makuye yena ebantwini My God. ayobakhulula, ngoba uThixo kodwa yenza apha engekho umuntu. Sithuma uMoya oyiNgcwele sikhulule kwisikoli, sikhulule kumaphara, sikhulule kwizidlweni, Yeah, boss. sikhulule kwizinto zonke ezimba apha ekuhlaleni. Athi uThixo, right, ndinani, but into endizawuyenza ndizawuvusa umntu. Wathetha ngabantu abavuswayo for such a time as this. Sure. Ngoba i-equation yeformula yezulu ayifani neyethu. Sure. Ayifani neyethu. We are content kwizinto that seem to be bigger than us. Uba sisiphose uThixo, sithuma wena Moya Ingcwele. Kanti ngokweformula yezulu, it might seem big to you, but to God is an opportunity for elevation. My God. Thank you, Jesus. When the enemy comes in like a flood, God raises the standard. God doesn't raise the standard akukuhle. He waits for an opportunity kuphethe izinto zingahambi kakuhle, kanti ngelakho uThixo ubhaqa ikhoba loba it is time for me to elevate us. God. Amen. Yeah. This month, into kaThixo, ngoba uyabona nangoba siyathetha sithandaza, the devil has taken this community njengoba nibabeleke by force. He did not consult nefraternity yalapha ekhaya mali noba singabi, kodwa andiqondi uSathane ukhe wahlala intlanganiso nabefundisi wathi funa le ndawo yenu. Yini ba? Xoleleni befundisi babo. And therefore le nto yokuthathwa kwee-community zethu, it is not negotiable. If the enemy does not negotiate with us to take possession yendawo esihlala kuzo, thina sinegotiatelani ukuyithatha back into eyeyethu? My God. My God. Bazalwane bam, ndicela uqala ngokuthetha ndithi kwa indlela yethu yokuthandaza, xa sithandaza ngeendawo zethu zokuhlala, asimelanga uba sithandaze nje. Asimelanga uba sibe kind, sibe polite xa sizothandaza ngeendawo zethu, because sizothatha umhlaba wethu, sizothatha abantwana bethu, sizothatha iifemeli zethu. Ayilungisi le nto, sizolungisa iimeko zethu. If the devil isishiya iinkonzo zethu zivuliwe, angena athathe into ayithandayo ekuhlaleni, kanti thina sawuthi. Xa siresponda siphole. No wonder sizawutyiwa. Sizawutyiwa sikhona. Because wasibona uSathane uba aba these ones ikhona abazawundenza yona aba. Nothing. Hayi Thixo, siyakucela Moya Oyingcwele. Khawubuyise The problem is that we are looking for a disembodied answer to a bodied problem. Oh my God. And unfortunately for the church of God, we have made prayer the hiding place for us to do nothing for a dying community. Because if we are going to fix it, asizukwazi uyilungisa emthandazweni kuphela. Khona something else akufuneka ivukile. That's why uThixo engazuthi ndizawuhlala ndizonilungiselela. Ngembethe ngesixhenxe wabhubha uFaro uThixo, but somewhere somehow he was not only focused kule nto ndiyenza kuFaro, but Moses, I need to build something in you that will be undefeated. Ndingamangani waye uThixo izawuthi iBhayibhile uye umFaro, uye uMoses kuFaro, afike kuFaro, ithi iBhayibhile uThixo wayiqinisa inhliziyo yakhe 12 times, eyiqinisa inhliziyo. Why? Because as much as kufuneka kubreake into kuFaro, but something must also break kuMoses. Leyo khutshwa kwamaSirayeli e-Egypt seyisorted, but uMoses does not have the capacity to lead them where they need to be, and therefore in the process of taking them out, I must build capacity kuwe, Moses wabathwala. Sizawuthandaza uba mabaphume kwii-drugs, baphume kwishibhini, baphume kubukoli, sizawukwazini ubathwala. Ngenkani zabo. Okay. Hey, Nkosi yami. Abanye bazawufika kwalapha kwathina sivane, lo mfundisi abethetha nalo, lo akathembi yalwa, lo uthetha kakubi ngalo, siyakwazi ukubathwala. Akuvile na. Ayingomnqa uba ibe nguThixo oqinisa intliziyo kaFaro, not uSathana. He was already out of the equation. Le ngoku ibisenziwa nguba ibisenziwa nguThixo. Yabona uthi uyenza uthi ngozokuthi ndiwelile kule meko, uphinde ibuye, ayiboThixo. Hey, Nkosi. Hey, Nkosi. Uphinde ube uyigqithisa, iphinde ibuye. Njengathwasa. Kanti kwinto ekhona emntwini. The answer for our communities Oh, Nkosi yami. is not going to come from elsewhere. It will be God raising someone. Kwelibali sifunda kulo, mandibuyele evesini yakho. Kwelibali sifunda kulo, amaSirayeli are under siege Amen. from the Syrians. Ii-cities zelaa xesha bekusakhiwa amadonga, kubekho ii-gates zophuma esixekweni. So when the enemy puts you under siege, ungqonga isixeko esa, enze sure akho mntu ungena egeyithini ophumayo. Phumayo. He closes access. But the problem is that in this case, as much as what the enemy has put a siege and lasted for a long time, he forgot that there was a man. And when a man, he was not counting on a man called Elijah. That the army of the enemy inkulu kangangento yobana eSamaria babengcangcazela bengazange uba mabathini, but they were not counting that there was a man, one man that can change everything One man. Without him lifting a finger. Jesus. The problem with the siege is that the enemy does not need to attack you. Tshaba luvala nje access. Mangabikho uphumayo, mangabikho ungenayo. Bawutyala ingaphakathi isawuphela bazawufela pha. Ndibuhlungu befundisi bam because every community yabantu abamnyama in this country is in under siege. And it has been so since the apartheid days, since the colonial days. There no country in Africa that is not under siege. Ngoku kuthiwa siziphethe sine-democracy. But we don't have buying power. Asinandlela usiphilisa kodwa kuthiwa siziphethe. Yo. We are under siege. Because a siege cuts off your economic activity. Siyakuzibonela. It became so bad Imali engathi. That even mothers would kill their own children, cook them to eat for the meal. We are under siege. Ungaphuma ekhaya manje uyotsho eGugulethu uyotsho edamini. Same story. Our children have become our means. Umane uva abazali kuthiwe umama wamfaka umntana kwi-prostitution ukwenze bazokwazi ulala ekhini. Abantu omama bana-stress noba ngaphumi i-weekend yonke esiya ku-sugar daddy as long as izobuyela eplasini. Plus. Yeah. Mothers are eating their own children. Babezoba plus. Zonke ezi zinto zii-signs zoba we are communities under siege. The devil is party around. Roaming around. Uyayazi uba the other result of being under siege is that you become self-destructive without the enemy doing anything. Yalele sonke ngomwena ukubulala for i-1.5. Thina sabona hayi inhlalo sesiyihleli. There is no such thing. We are under siege. We are under siege. Na isimanga sesoba kwalapha ngaphakathi ngoba abantu bangathi akhona amadoda amakhulu, akhona obishop phaa ngaphakathi. It is not that ukuthandaza kuyathandazwa phaa ngaphakathi. Into nayo yonke lento ayisincedi, ayisikhululi lento sikuyo. Kanti uThixo unecebo, but icebo lakhe uThixo lilinde into. Ithi iBhayibhile there were four men abalahlelwe ngaphandle abanekresi ngekho mntu bahoyileyo, abananto, banasikhundla, bana-position, abafunwa kwalapha ekuhlaleni. For some reason I can also understand that the number four ngokwe-biblical numerology is speaking of two things. It speaks of four directions: north, east, west. So in other words, the siege When you are under siege, the enemy always makes sure that the movement towards any direction is outside. Number two, the number four also speaks of the four seasons. You see, I understand. Understanda ke thina uba umntu ebomini uphila ngee-seasons. Kungamnyama namhlanje kodwa ikhona i-season. Kungasebusuku namhlanje kodwa lisazawuvela ilanga. But woe to a community where all your seasons are outside the gate. That means a six make sure that kuwe i-season does not count. Uba kumnyama kumnyama indefinitely. Yho. Hayi. Kufana uba ungena kwii-seasons thina obuyalile namhlanje kodwa ibe khona ezakuvuyisa. Bantu wakho wayibona umntu asebenze their whole life ehlala emkhukhwini kanti usezawungcwatyelwa kulaa mkhukhu ngenehlala. Hayi mon. Akubonakali noba kulungile noba kulunganga. There is no season that is good, no season that is wrong. Kuyafana. We are under siege. We are under siege. But as men, la madoda mane, into endiyithandayo izama uThixo ngokwakholo la madoda amakhulu ababingeleli neentoni ezikhoyo apha ngaphakathi kuthela ibhoka ukuthi zade zaphela batyana nabantwana yonke loo nto leyo, kanti the four men who were outside the gate were the solution. The men who no one wants were the ones who were the solution. Benziwa yintoni uba babe yisolution? Benziwa yinto uba bafike kwindawo yokuthi yemadoda khaphumeni make sithethile dala sihleli apha siyafa indlala siyabona futhi uba noba sihleli apha sizawufa noba singenile esixekweni ngenkani basibulala sizawufa noba sijikile sabheka kutshaba basibulala sizawufa okusalayo into esingakwazi uyinyamezela uyohlala ndayinye ungabi khona. One way or another, something must change. Something must change. Namhlanje asikwazi uma kule ndawo. Kumele sihambe siye somewhere. And amazingly, abanye kwaba bantu basesixekweni bajike bajonge etshabeni. Madoda. Bajika bajonge etshabeni. Befundisi bam, Hey. God's solution is always a man. But it is always a man who is willing to face the enemy head on. Ingxaki yethu sikholwa ukukhawuleza sikhangele ezi ndawo zithambileyo. Hayi masiyeni sonke uyakuba ulunga. Bebethandaza ngaphakathi. But amadoda amane ajika jonga kutshaba. Kutshaba. Namhlanje we need sons and daughters who are going to go to the enemy's camp. Not to the hey. Into eyophukayo kula madoda, it is a fear of death. Number two, kophuka the fear of man. Ibandla lihleli ekoyike ngabantu liyakoyika urhulumente alikwazi ukuxelela ebusweni ayikho le. So madoda. Sithini? Kanti uThixo akalindanga bathandaze more than belinde abantu abaphelelwe luloyiko. Yabona into esiphelelwe luloyiko lizawuthi siyazibona isikolo ingenile ekhaya mnathi sifuna zona kanti siphathele ibhosi yethu yesikole siphethe ngayo because this sizuyivumela. It is for our community to be under siege anymore. Umbhali kayethetha, the kingdom of God has since the days of John the Baptist have suffered violence, but the violent will take it by force. If anything we need right now is the Violence. violence of the kingdom. Violence of the kingdom. Namane ndithuma abantu abangenandawo zimela. Amagwala. I thank God ngale nciko kuba iyavala kule ndawo zimele. Ngoba inguceba ndizawuthuma ooceba abangenandawo zimele, abangena-backup. Ube uhleli une-backup yee-angels athi, ah my God. There are tens of thousands of angels backing you up. Kodwa uzawuthemba uceba uba makalungise abantwana abaqaqadekileyo engena-backup. The problem we have, it is not that God does not answer. God answers. But the problem we have is that we do not see ourselves as the answer. As the answer, yeah. Delile. Yagqitywa le. Amen. Yagqitywa le. Ilinde thina uba sithathe indawo yethu. Oh, get our position. Oh, moya ingcwele ndenza zithi. Everybody. U-Elijah uthethe izwi kwisimo esilasandoka nanoba ziinyanga noba yiminyakana lasithi, but he corrected something yeenyanga with one word. Ndizothi namhlanje, this time tomorrow, uthi uElijah, this time tomorrow, what seems to be impossible will become possible. Njengoba nilapha nje, iflawa izawuthengiswa ngesenti. Uyithethe ebantwini abangayaziyo le bathetha ngayo kwisimo esiwohlulile esibaxakile, but uElijah, that says the Lord, this time tomorrow. Mfundisi wam, sizothi namhlanje singangakwazi uzenza ezinye izinto, but when we pray, we are here to provoke the word of the Lord. U-Elijah provoked one word and it changed the destiny of an entire city. One word, that says the Lord. Uyabona ke, thina sihamba noThixo, siyayazi uba ezinye izinto zingangabikho, singangabi nazo, zingangabikho in alignment even for that matter, but we have come to understand the power of provoking a word out of God. When we gather to pray, asiyakuyophosa iingxaki zethu kuThixo, siyothi, "Thixo, thetha," ngoba walile nje uthetha uThixo into yanye, siyayazi wasikhululekile. Ingenzenzeki namhlanje, ingangenzeki ngomso, but we know the word of God has no expiry date. One way or another, into ayitshiloyo izawenzeka. So it come to pass. Elijah provoked a word out of God. Uthixo uthini ngesimo saba bantu? Wathi uThixo, this time tomorrow. Ayibiza kwenzeka njani? Bani ozawusuka apha azosilwela? No, don't worry uba izawuthini, but I tell you, this time tomorrow, even if I have to use outcasts, ndisebenzise abagulayo abangafunwa nasebandleni, but this time tomorrow, this time tomorrow. Amen. Kanti uThixo uzawuvusa amadoda amane asivumelayo, angafunwayo ngabahlali, athethwe kakubi, ekhona amadoda amakhulu ngaphakathi, kodwa uThixo wakhetha into ezingafunwayo, wathi, this time tomorrow, here is my miracle, these are my miracles. Athi amadoda angafunwayo, engazazi noba hamba noThixo, aqhutywa yinto yoba siphelelwe kukoyika ngoku, sidiniwe, siginiwe, sikhathele, asikwazi unyamezela, ngeke siphinde simelane nale meko, masambe. Abehamba iBhayibhile kwangathi kungumkhosi ohambayo nabaleka lebazalwane, akubalekanga itshaba kuba namadoda enamandla, kodwa ni-faith backup. Siya ekhempini yotshaba, kanti izulu lona lithi take every step, make it sound like 1,000 men. Take every step, make it sound like 10,000 of angels. Every step, make it feel like an Egyptian army is with them. Let's step up. Abefika kwikhampi yotshaba, akusekho, akusekho. Ndizakumbani nakula maphara ame ngaphaya until ndifike. Xa ndifika kuyonkonzo, uphile besaziwa ekhundisa kule ndawo. Hayi, mabakhona kusuke wanxitywa ibhika lathi izulu hamba ndihamba. There will come a time when the church will need to take its prayer out of the walls and walk the streets of Diamond. Addis Ababa, lamaphara ndawo asijoyine emthandazweni. Zan, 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 zan. Kube kanti nento yayikho. But you will never know until you will never know until you move. It is in the movement that you begin to see the glory. But glory doesn't reveal itself in hiding. Otherwise, it will not be glory. The tendency of glory is for it to showcase itself. Jesus. Ayo glory xa isifihlile. Jesus. UThixo ummolo wakhe is a show off. Unless uhamba noThixo lo. But lo ndaba naThixo umwakhe yi-show off. Thanda uthatha izinto ezingathathelwa ntweni. Bese mgubeni ezingibanga azithatha zivuthulwa athi, "Buka, buka, buka what I am able to. Look at what I am able to do." Wamthatha uDavide eyintwana engafunwane ngabazali, kodwa wamvuthulula wathatha kwisithuthi esiphezulu. See what the Lord has done. See what the Lord has done. This time too, things can turn around. This time tomorrow, My God. things will turn around. Glory to Jesus. Hallelujah. Sinengxaki yabantu esibabhalela ezinkonzweni ngee-positions uba hayi, akayiyona nto kule cawa, kanti ngulo uneqhenqu uthwelwe nguThixo. Dinga nje i-opportunity yokhululwa. Bona ingxaki yakhe usalile into yobana nasikhundla kule cawa, ngekhe bandive. Sebethethula ithixo uyazazi uba ungumthandazi, uva izinto ezinzulu zezulu, but into nayo akanasikhundla apha ecaweni. Zothi namhlanje God's solution is amen. God is going to redeem a community. He will raise a man. Hallelujah. Cela sibe nomntana. My prayer today is for the Holy Spirit to locate those men and women abathi, "Nkosi, sakwanini? It is enough." If Kalaman is too small, we need men and women who liberate this city. Bayikhulule iCape Town, bayibeke emadolweni. Athi uThixo, "It is my time, it is my season to make glory for umuntu." But my prayer is that Holy Spirit locate men and women of purpose, men and women of this time, men and women who will hear the word and speak the word like the prophet Elisha. Until this time tomorrow, it shall be as the Lord has said. Shall be as the Lord has said. Namanje namhlanje sithethe. Ebandleni elithile sithetha kumzimba kaKristu. Whenever God is ready to move in any generation, he employs, he deploys, he enlists new men and women who are going to march forward with what he's wanting to do in this season. Holy Spirit, where are these four men? Just four men. Four men who will cover four directions. Some will go to the north, others will go to the south. Others will go to the east, while others go to the west. They will cover the seasons. Oh, hallelujah. My God. The solution is already sorted. But God's looking for us. Cela ke siye emthandazweni. Cela ngixolele befundisi bami. But I need to say what the Holy Spirit has brought me here to say. And I want us to start to pray for those who say they hear the heart of God. And we I will move beyond prayer because it's enough, it's enough. Awuzuxelelwa nje ubuza kwenzani. But it will bubble from your spirit. It will come from the depth of your spirit. No one will need to tell you what to do. You will know what to do. And you will move under the unction of the Holy Spirit. But I just want to pray with abo bantu bathi, Nkosi, nansi into. Nansi apha umleqo. Nansi apha umleqo. Bakhawuleze beze ngaphambili. Bakhawuleze beze ngaphambili. Yes, God. The time is Nasema. Mandani ekhaya. Shilaya. Akekho Holy Spirit. onje ngawe. Nkosi befundisi. Akekho onje ngawe. I want you to be clear that this is a prophetic mandate that the Holy Spirit is releasing. But besides it being a prophetic mandate, it's an apostolic mandate. Because it's got to do with the sending out. But when I hear the Holy Spirit is saying that the weapons of deployment and ngazo are not going to require you to do church as usual. The season for you to try and mimic what you saw in other churches is over. Now is a season of moving under instruction. Thus says the Lord. Your ears must be attuned to what the Holy Spirit is leading you. It's not about your name. It's not about your fame. It's not about your ability. But it is about the word. Uthini uThixo ngexesha. That's where the glory is. That's where the freedom is. Mashakayandele Mushita. Reboshakayandele. As we stand together, as we stand together, can you please lift up your hands and receive from the Holy Spirit what is releasing in this place today? We have come, we have gathered, we have prayed, and now God is presenting the solution. Here is a solution for this community. Nini bathandekayo? Nini bathandekayo? And tonight, you are moving with fresh oil. You are moving with fresh anointing out of this place. Out of this place, you shall move with fresh anointing, with fresh vision, as the Holy Spirit gives you utterance. Anizuthetha isimo silunga, nizawusi-addressa singalunganga, nithethe opposite. And what you say shall become. What you say, God will attest to what you say. Because he's setting you to become the Moses in this season. You are the Moses in this season. Father, we pray. Spirit of the living God. From the depth of the Spirit, from the depths of the Spirit, from the depths of the Spirit, you are raising a new thing. You are raising a new thing. You are planting a new move. Shall not be preached, bazalwane. Ngoba idalelwa ukuba iyasecaweni lesithetha ngayo. Dalelwa uba iyohlangula abantu bakaThixo. Dalelwa uba iyokhulula i-strongholds. If crime has come upon this community in the last 2 years, nizayisiphula neengcambu zayo noba siselula, kodwa you make sure that they come out and they are not seen again in this community. That's what God is establishing. Spirit of the living God, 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 Spirit of the living God. Let it be so according to your word.